Urian itu hata, namar kungu di bagas joron itu hata, songoni nang nama dohoti ibadah Paskah di bagas tabe, selamat Paskah ma dihita salhutna. Tabuka ma parsaurat tado tuhata di bagasan manogot ni Arion. Urian nahi naholongan itu hata, di naholom dope ari, di sido masa halongangan di sejarah haluaon na pinatupani debata. Ai di hari perjolung sabati di ida si Maria do hinabor ni Yesus nang buha jalandang di si be Yesus nunga hehe ibana nunga talu hamatean ido unok ne hapor seota alani i di bagasan las ni roha marsi padohan mahita tu na dilabungta. Selamat Paskah, nunga hehe Kristus, nunga talu hamatean. Selamat Paskah, nunga hehe Kristus, nunga talu hamatean. Alani i marlas ni roha mahita, taedehon ma nunga hehe Kristusi. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo na jina dihon ni Jehovah, marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi, batu naong binolokon ni akapat debagas, ima gabi batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halonganga doi yanggo di matata. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata para siroha na sumurung, didok hatam do ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana tu hasangapon, saya parohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dihapor seaon nature, asa tongtong makirim dihaheheon, dohot dihasangapon sogot, silehonommu tu akan apor sea diho. Amin.
Hatani debata turpuk di perpunguan buha-buha ijuk sadarion iman natar surat di Rom onom ayat 3 1 10 sada. Naso diboto hamu doon sudehi ta nasa naung tardidi tu bagasan Kristus Yesus tu bagasan hamatian nai dohita tardidi Atong naung tartanom dohita rap dohot ibana marhite-hite pandidioni tu bagasan hamatean asa marparengi hita di bagasan ngulu na imbaru songon Kristus naung hehe sian aka naung mate hinorhon ni hasangapon ni amana. ayang gonunga sakabona hita dohot ibana dinarap mate hita dohot ibanai suang songoni mahita nang taringotu haheheon. Aita botodo nunga tarsilang hadiriota na buruk rapon ibana asa pinasohot daging pardosaon asa unang behita mengadop di dosa. Aidung mate jolma lias do ibana sian dosa. Alai molo naung mate hita rap dohot Kristus dihapor seai rohata rap mangolu mahita dohot ibana. Aita boto do naso mate be Kristus dung mulak mangolu sian namate dang dirajai hamate ani be ibana. Ai mate pe ibana sahali doi ala ni dosa ia mangolu noaing di debata doi. Sumatusima rajumihamu dirimuna songon naung mate di dosai alai mangolu di debata di bagasan Kristus Yesus. Ima sahatna martua do halak na tumangihon hata ni debata jalan au peopsa. Amin.
Kami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, di mana mangaramoti ati-ati doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Urian itu hatta na hinaholongan, di bagasan gowar itu hatta Yesus Kristus, namarpungu di bagas corol manuguton, songoninang diganuk bagas nabi, pasat kami matuhita saluhutna selamat Paskah. Oras madihita saluhutna. Hata ni debata di parpungata di manuguton, ima marningot kita ari haheheon ni Tuhatta Yesus Kristus sian namate. Persurat di 2 Korin 24 ayat 14 songonom madidok hatana disi. Allahu boto hami naung pahehehon Tuhan Yesusi, pahehehon ni ido nang hami rap dohot Yesusi. Jala pajong-jongon na do hami rapon hamu. Karena kami tahu bahwa Ia yang telah membangkitkan Tuhan Yesus akan membangkitkan kami juga bersama-sama dengan Yesus. Dan Ia akan menghadapkan kami bersama-sama dengan kamu kepada dirinya. Hima sahatna. Urian itu hatta na hinaholongan dinatapatupa parpunguan di manogoton di buha-buhaijuk. Ima di namarningot kita muse sada peristiwa nama cebalga ima natahalason. Dalam peristiwa nama cebalga natado imana pinatupani debata nahehe Tuhatta Yesus sian hamatian na mulak mangulu Yesus sian hamatian alatalu do hamatiani ima marhite waso dohot hagogon ni debata. Asasian naso hapikiran ni kita jolma do tutu nabinahen dohot napinatupan ni debata. Ala di masa ni partikian ni Tuhatta Yesus tangarong dope barita manangdakya dope masa jolma mulak mangulu dung mate. Ia soala na pinatupani debata. Satu partikiat tanuai perataboto do. Tangadong do petaida manang nataboto. Naboy tolma mulak bangulu di tonga-tonga ni Portibion. Tumubi adong tolma napatupahoni. Alai holan di partikian manang holat Tuhataido nabui patupahon panguluhon tolma sian naung mate talahiado di patupa Tuhatta Yesusi namula mangulu tolma museduk komate talanungata jaha ra akai sema na mulak mangulu dukon mate naung pinangulu ni Tuhatta Yesus. Naparjolo ima sahalak duli-duli di hutan hain. Sahalak ina na mabalu
mangido pangurupion marhite ha porsyon na tutuhata Jesus asa di Pangulo ianakon na naong mati. Imana ridok na duli-duli di hutanay. Tungi mo siya, boron ni sahalak si tua di parguruan, imana marguar si Jairus. Na pinangulo ni debata dukom mate. Jalan na parpudi, ima si Lazarus, nang mangulo di bahay tuhat ta Jesus dukon opa ari marujung ngolo manang moding. Jadi anggota ringot tuha heheon ni tuhat ta Jesus dak kapikiran ni kita jolma tutu. Tangadong bui alusan ni jolma molo tu ngadok tu busuk-busukun basa bui masa namate mulak bangulu. Bahado mulak bangulu nang mate songo tuhata Jesus nunga diparsilakon. Alay boy mulak mangulu muse. Dalam memang bolosian na pinikiran ni hita jolma dangadong alus taringot pusi. Halayang ko taringot to naikon mulak mangulu tuhat ta Jesus. Imana pinatupan ni debata jala nunga hiya dibaritakon tuhat ta Jesus tong tuak kasisian na. Pabuwa dukon mate bana na hehe do bana muse diari patuluhoni. Ipedang arok pangatusion niyak ka naubigi di padokan ni tuhat ta Jesus. Yesus sudah benar-benar menyatakan pada saat dia menyampaikan kepada para murid-muridnya bahwa dia akan bangkit pada hari yang ketiga, tetapi tidak masuk dalam pemikiran manusia pada saat itu. Dalam hehebana sian hamatian, ima marhite pabahenan ni debata. Alam mauldo dia tusi hita colma, wasa boy terjadi songoni, wasa boy akan naung matei hehe muse lumubi tuhat ta Jesus. Asa songoni do namasa dibuha-buhai juk. Yari patuluhon dukon peristiwa namasa na niadupan ni tuhat ta Jesus. Imana ro si Maria Magdalena dohot si Maria nasa danari dinna imayna ni si Jakobus na tarsonggot mamereng ahado na masa di tanoman ni tuhat ta Jesus. Ala di ida tutup ni tanomani nunga magulang bergeser. Wasa boy masa songoni. Jala dukot di bereng nasida nang dingot na hiya hidok Jesus na ikon hehe bana. Jaladang na diboto nasida aha na masa. Ala memang dang dihirim na ikon mulak Jesus di hari patuluhon. Apa yang go tujuan nasida dibuha-buhai juk lao tu tanoman ni tuhat ta Jesus. Di maka parupuan dan idok na disi dang nanaing mamereng na hehe do Jesus manang nadaw. Alay nung nga gabesada hasomala ni tonga-tonga ni ngulu ni halak Yahudi dukonari sabat lao nasida tu tanoman ima laho mangulahon tradisi manang mangulahon hasomalan ni halak Yahudi muladong namoding jari patuluhod dung ngoding
ikolau manasida tu tanoman, mabuan ragam-ragam miak na khusus mamiahi bakeni namati. Dalai masa ada cara lahu menghormati akan hinaholongan ni rohana sida, termasuk na niulahon ni si Maria Magdalena dohot si Maria ina ni si Jakobus. Jalata kasdo di ida aka paropuan na lau tu tanoman ni Tuhan Yesus di manogoti di buah-buah juki pabua naso di tanomanibe Tuhan Yesus. Jadi yang mau dipikiran nasida, nadong do mabuat, nadong do manako, baken itu hatta Yesus siat tanomani. Atik behado akka pangalako ni alak Yahudi, na saya mangaliai, Tuhan Yesus ujulau tarsilang, dibuat nasida muse jala dibolokon, imang go pamikirion ni jolma lumobi paropuan naro tu udian ni Tuhan Yesus. Kalau dihatahob mamusia tu sada halak murid di Tuhan Yesus na margoar si Simon Petrus nung nga dibuat na mabuati bakke ni Yesus siat tanomani. Papatan na nung nga ditako mayat Yesus sudah dicuri, mungkin mereka buang. Sehingga kuburan ini tidak ada lagi. Tuhan Yesus tidak ada lagi di dalam kuburan. Mungkin sudah dicuri orang-orang jahat yang menyiksa dia pada waktu masa kehidupannya. Sahat tu nabi nereng nasida Yesus nang hehe. Jalan nang makatai tu nasida tongdo nang terjalo nasida. Jaladang dihapor siai. Ape Tuhan Yesus nang hehe nung makatai tu nasida. Tuhan Yesus nung mulak mangulu nse. Dukpe leleng asa terjalo jala dihapor siai nasida si tongdo. Tuhan Yesus nang matei mulak mangulu. Jadi sian naso pamotoan ni ita jelma dari yang kita tidak tahu, yang tidak kita terpikirkan manusia, ternyata Allah bekerja melakukan kuasanya di tengah-tengah dunia ini. Alaido na masa, ido na binahen ni debata adorang soro aka paropuani laho mabahen miak tubaken ni Yesus. Bolot ajaha mangihutod barita na sinurat ni si Mateus bohado peristiwa kejadian na parjolo taringot tu nahehe Yesus yan namake. Didok di surat ni si Mateus, pabua peristiwa sebelum Yesus bangkit dari kubur, ada yang terjadi di si gempa bumi nama Cegugu. Terjadi gempa bumi di Nganani. Jala didok tuat do suru-suruan ni Tuhani sian Banua Gicang. Lako mangguling batui. Kepatan nasabui haruar Tuhan Yesus siat tanomani. Suru-suruan ni Tuhan Taido didok mangguling batu ni tanomani. Jalaima nasoha pikiran ni paropuan nalao utanoman ni Yesus di buha-buhai juki. Jala
na patupahoni pelaw sudul di tanomani mse. Ale taida sada peristiwa sian namasa uju hehe tu hatta Jesus adong do disi nama jaga adong do nama mereng langsung namasa dibuha-buhai juk manang di manogoti jala nama jagai didok akadok dot ninna akadok dok ma parjagai dibahen biar ni rohana sida kirana mate do merasa gentar merasa ketakutan dan menjadi seperti orang-orang mati setelah melihat ada peristiwa yang tidak pernah terjadi, mereka alami, mereka lihat, dan itulah perbuatan Allah. Jadi perasaan ni nama jagai nasohya mamereng nama sasongoni manang ala topu dida peristiwa nasongoni semal na molohita batak madok Omana didok na tarmalitodi ninna. Lapatan na ima puncak rasa ketakutan mamereng sada kejadian, mamereng sada peristiwa nasohya di ida. Ala memang nabinahen ni debatadoi boy terjadi. Jadi sudiak ka nabinahen ni debatado hot akka pakorhonna ima bukti nyata bahwa Tuhan Yesus sitong jala tohodo ibana lunga mulak mangolu dang di tanomani be inganan ni Tuhan Yesus ala anak ni debatado ibana narotu portibion laho manuki ho jalma asa malua sian haholomoni. Ima dalanna manang ima proses na terjadi na niadupan ni Tuhan Yesus pabua nama cebalga jala gudang pakorhon ni pabahenan nai di tonga-tonga ni portibion. Ima laho manugihon ita jolma tu hangoluan nasora suda. Supaya manusia yang percaya memperoleh keselamatan melalui kehidupan yang kekal. Itu asa di dok Tuhan Yesus akan naporsiai songo dia pe nguluna mangolu manang namate ninna. Tongdo di bagasan Tuhani ibana. Alan nga di patuduhot Tuhan Yesus marhite haheheon sian namate. Am nakadongan na hinaholongan ido nabi naritahon ni terpukta di bagasan manuguton. Asalam tarida hasitongan ni panadaon dohot haporsiaon maradopon Tuhan Yesus Kristus. Asa sahat hangoluan nasora sudai. Adidok diturpuk taon nakin. Napahehehon Jesusi ima debata. Pahehehon ni ido nang hami rapon Jesusi. Jala pajongjongon na do hami rap dohot hamu din. Tutuaka ngulu ni naporsia me. Naolo manglahon aka na pinangido ni Tuhan Yesus. Dalaido pakirimon ni hita aka naporsia. Pabua hehe Tuhan Yesus sian hamatian mabuan hanguluan nasa leleng ni leleng na doi diakka na porsia di ibana. Idolas ni rohata ido na pinatupani debata marhite
Tuhatta Yesus asa toktong boy patudu honotta. Pabuana dohot dohita di palua Tuhatta Yesus marhite haheheonna na tapestahon di bagasan manugot ni Ariot. Tuhatta mana toktong marguguhok kita. Tuhatta mana mamasu-masu kita. Naung patuduhon bukti nyata na mangoludo Tuhatta Yesus na tahaporsiai. Tuhan Yesus Kristus yang kita percayai benar-benar hidup dan bersama-sama dengan kita untuk menyertai kehidupan kita dimanapun kita berada. Amin. Martangi yang mahita. Tuhan debata Jehovah manami mauliate dot puji-pujian nang hasa ngapom ma usobahor rohanami tua dopamu ala di bagasam partikiano nale Tuhan tohodi buha-buhai jukon di namar pungu hami marningot sada ari na balga hima ari haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nunga ditaluhon hamatiani ale Tuhan dangbe di bagasan hamatiani ibana alai nunga mulak mangulu makorhon las diro hadoi diganup hami akan nama kaporsiai bana asaboy ale Tuhan di bagasan pangaramotionna akan naporsiai naung takas boto naung takas makaporsiai pabua Yesus Kristus nunga hehe sian hamatiani mauliate male Tuhan dinabuy hami saluhutna akan naporsiai akaruas ning huriam marpungu di bagasan manugoton hima makalason saluhutna akapabahenami mauliate ma upasatami tuwale Tuhan di pangaramotiommu di padonganiommu di ngolu nami sahatu tikion jalaido na huhiri pami muse pabua naung takasami makaporsiai naung hehe doho sian hamatiani odo ale Tuhan na toktong madongani hami di sude ragam niaka ulaon di pardalanan ningulu nami siganu pari o mana toktong mangalion hahi pason mamasu-masu hami saluhutna lumobi na padauhon aka naso di halomohon rohanan halani hupasatami ma daging nang dohot todinami tuhuale Tuhan di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami naung monang manaluhon hamatiani. Amin. Tapa pengumah peleata marede mahitasian buku ede nomor 10 sada ayat sada 1 ayat tolu. Amen.
Pasahak mapiliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gicang, kodo haroran ni saluhut si lehon-lehon na ringgan, dohot nasaw libasan na maulutus. Upasat kami masian na nilihom mi tu kami, pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulkon hara jauh di tonga-tonga ni Uriam, dohot di Portibion. Buhay marohan hami marhite-hite todem. Asalam utad hami gudang ni selehon-lehon mi tu kami. Asalam girgir kami madok mulyate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita mangido di tangiang alia manan. Alia manami nadi Banua Gicang. Saya penarbadi yang maguarm. Saya Roma Harajau. Saya sauk malu meniroham di Banua Tongos sonda di Banua Gicang. Lehom matuhami sadarion anguluan siapa. Saya sama dosa nami songok panisana. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami to gihot pangci. Palua maham siapa ngago. Ay horo na punah harajau. Dohot agogon. Rodi hasangapon saleling. Asin ni rohani Tuhata Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani debata ama. Do parsauran ni todi parbadiaima. Nama dongani hamung saluhutna. Amin. Selamat Paskah Marihita saluhutna.